Uus asi Hiinas on supermarketid kesklinnas ja suuremates linnades neid on, küll aga käib enamus inimesi ikkagi traditsiooniliselt turul, kaubeldakse, tohutult suur valik, kõik võimalik köögi, vilju, juurvilju, puuvilju. Hiina suudab ennast varustada aastaringselt, kuna tõesti alati on mingisugused piirkonnad, kus on hooaeg õige, et see lumi ja külm võib-olla veel, kus midagi talvel kasvatada ei ole võimalik, on võib-olla Pekingist veel 500 või 1000 kilometrit lõuna poole, aga sisuliselt pool riiki on ikkagi sellist, kus aastaringi on võimalik asju kasvatada. Turul on muidugi teissugune elanik on kui selline jõukas Pekingi keskklass. Need on kõik migrandid, kes turgudel töötavad, kes teevad sellised odavaid ehitustöid ja koristustöid ja on teenijad ja nii edasi. Ja Hiinas see surve maalt linna tulekuks, eriti pealinna tulekuks ja Shanghaisse, Guangzhousse tulekuks on ääretult suur. Elanikkond on suur, tööd on maal vähe ja palgad on väikesed. Ja tõesti, hiinlast motiveerib näiteks võtma ette mingi 1000 kilometrise rännaku pealinna ja seal tööd otsima näiteks see, et oma palka tõsta, ma ei tea, 500 kroonilt 1000 kroonile kuus näiteks. Et need numbrid, kus tavainimesed elavad või mida nad teenivad, on ikka suhteliselt väikesed. Ja siin päris huvitav tõesti nende inimestega rääkides, kohe kuuled nende murrakuid ja dialekte ja ma olen ka ise Hiinas provintsis kunagi elanud ja ma oskan ka üht sellist Sichuani dialekti päris hästi ja inimesed heldivad kohe täiega, kui nad kuulevad, et keegi Pekingis oskab nende keelt rääkida. Siin lihalett nende terviseametist nii aktiivselt ei tegutse kui meie oma. Tõsi, ma olen tihti turult liha ostnud ja ei ole veel kordagi mingid probleeme olnud, aga seda hügieen, sanitaarsituatsiooni vaadates seal. Eriti suvel muidugi, ma ei tea, kuidas nad seal seda opereerivad, aga 1,3 miljardit ja elus nad kõik on ja nii nad kaupa ostavad. Siin sellised Põhja-Hiina talvised hõrgutised, siin seened, siin chillid, siin mingi marineeritud kapsas ja nii edasi, taga küüslaugud. Sellised talve toidud, üldiselt väga vürtsikad ja neid siis lihtsalt inimesed söövad kas nuudlitega või lihtsalt palli riisi juurde natuke maitse saamiseks. Liha iga päev kogu aeg endale selline vaene. Tavaline hiinlane lubada mingites suurtes kogustes ei saa, et lihtsalt maitse andmiseks siis süüakse sellised asju oma selle põhitoidu kõrvale. Sõbralik perekond, kelle ärini paistab olevat idude müümine. Üks asi, meil eriti siin saare rahvana, mida peaksime meiega õppima, et Hiinas ükskõik, kus kolka piirkonnas, mägedes, maal või alati saab värsket ja elus kala ja isegi sellisel nurgatagusel turul on alati müügil elus kala, mitte külmutatud kala, väike voolik hapnikuga ja pisikene mootor, mis seda õhku sinna vette õhku keerutab ja restoranides näiteks on alati niimoodi, et on kas suuremad akvaariumid või siis sellised suured valged tünnid, kus on vesi sees ja jällegi vesi muliseb ja sealt valid endale välja just selle kala, mida sa tahad ja siis kaalutakse see ära, viiakse kööki ja juba mingi, ma ei liialda, kui 10-15 minuti pärast on sellest kalast juba supp auravalt laua peal. Et väga värsket toitu süüakse Hiinas. Samamoodi minu lähinaabruses, ma ei tea, 500 meetri raadiuses on päris mitu restaurani, kus saab kalade kõrvale ka näiteks täpselt samamoodi tellida konni, suuri pull konni, bullfrog on inglise keeles, sellised peaaegu, ma arvan, poole kilo suurused ja samamoodi saab tellida kilpkonni ja ka mõne koha peal madusid. Aga kõik ikka elusest peast. Nüüd on lihaleti taamid. Hiina uus aasta oli just eelmisel nädalal ja need pildid on tehtud nüüd selle aasta alguses, aga juba hakkavad need punased laternad igale poole
tekkima, et tüdruksõber mul, kes praegu on Pekingis, ütles, et ta ei ole elu sees nagu sellist paugutamist kuulnud, et ööd ja päevad käristatakse, lastakse tulevärki taevasse ja siis terve linn on ehitud laternatega, no neid tuleb hiljem rohkem. Piltide peal ka, aga alles mõni nädal tagasi mõtlesime paari sõbraga, et jalutame korra linnast välja, sõitsime metrooga nii läände kui metro lõppeatus oli ja siis bussiga pisut edasi veel ja ronisime mäe otsa. Võibolla paari-kolme tunnine selline ronimine ja noh, tõesti suur linn, 15 miljoni linn järsku lõpeb ja seal pisiksed rajad, kus üles meenutab väga Saaremaad mulle selline kadakataoline põõsastik, noh, palvelipud võibolla päris Saaremaalt ei ole, aga matkasime edasi ja jõudsime päris mäe tippu välja ja vaatasime, et teisel pool on all oru põhjas armas väike Hiina küla, selline jõgi ja mõlemal pool on majad, mõtlesime, et lähme vaatame, noh, vaatame, mis elu toob lihtsalt. Ja noh, punalipp lehvib ka siin ilusti, nagu te näete, aga juba külatanav on juba selline, kui sõna mingi sõidukiga masinaga ei sõida, vaid saab ainult jalgsi käia või ratast käru lükates. Noh, mis on tavaline Hiinas tegelikult, kanad ja haned ja muulad ja nii edasi kõrval asuvates majades.